Laughing Leos Bianong! Programa apakaburay-rayan dagiti pagteng nagtaod kadagiti sursurat dagiti naayat at dumdumngeg makapakatawa makapalit makapaisem ngem paspasamak met dagitoy mamagbangking iti abaga iti asino man ngagbaklay. Amin dagitoy ket intay ibirukan iti umno asungbat ken solusyon babaan ken ni Mang Bianong ditoy Laughing Leos Bianong. Manipod iti orihinal apan ang isurat ken nasariwawak apanunot ni Fernando Obado. Ken iti panangitultuloy nga isursurat ni Joby Tupais. Direksyon, Perry Claro. Palubusan da kami nga rod nga intay luktan da iti programa, iti panang silpo, ken adalem a kapanunutan ti pagayam tayo, Perry Claro Kas, Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions, ken Lady L Channel. Naimbag nga orasyo amen, patgan may akados ngay. Umay kayaon ditoy, talaong ni Mang Bianong ditoy, Laughing Leos Bianong. Sakbay ngayntay, pagbibinggawan ti pakasaritaan ngayntay, idasar, ay ket, shout out pa kados ngay. Makaliwliwati drama yaw at talaga. Kablaawak man ni Brother Jan Paredes, ni Alan Gumangan, ken ni Chris Alonzo, apadak nga awan palabasan na Bianong. Apaw, nagganasan pagayam. Nagtawd dayta ken ni Jake Buteng, the Fox Singer. Request man pagayam, daytay From Here to Eternity. Hello, Mang Bianong! Pa-shout out yan ay Mr. Ko akanayo niya agdengdengeg. Nalipatan nan tagbuya iti telebisyon. E dinirogyan na ti panagdengdengeg na iti programa. Mayat! Ni Kaloy Domingo iti probinsya ti Castañeda, Nueva Vizcaya. Naragsak ka panagdengeg yan ay pagayam tayo Braila Dugayan ditanay Jordan. Shout out ken ni pagayam tayo Rolando Leibag ngagdengdengag ditanay Alberta, Canada. Happy listening ken ni pagayam tayo nga Annalyn Gaspar ditanay Malaysia. Kablaaw para ken ni pagayam tayo Laura Bulusan Katahuran ditanay Binangonan, Rizal. Shout out Mang Bianong kadagijay kaworko taga Durongs dita Kandon from Angel Chris Palat wenno paliat nga tadaytaw. Kastoy nga rudan ti surat ti pagayam tayo ang naglingag di tinaga na Vivian iti Quirino Province. Kastoy man ti surat ni Vivian. Ken ka Mang Bianong. Naimbag nga orasyo amin dita Lady L Productions kastamten dagiti padak at dumdumngeg kadagiti amin na drama yaw. Ilingad naklakuman itinagan Vivian. Naawisak mayt mangipadrama dito'y parikot ko ta kayat kuman manggagan te kapanunutam. Tapno nalawag ti amin kastoy man te Rogina Mang Bianong. Nagapwam? Kwa, iti balay ti may sagayam ko, tatang. Eh! Apay agtong pa kayo ngay. Na, kabailan nakpayan na bugkawan, jaski ka! Kasano, katagtong pa kayo na adagos? Japay nakaskastrak agtong pa kayon. Alang araw, umunag ka, danga! Tatang. Nagpuskaw, tirupam, amapan makisinsin narak iti tomboy. Ha? Amuyo, tatang? Wala!
Amaw! Naglapayag ti daga, kain adda CCTV iti amin adisaw. Iso analakalang dumanon kanyak ti damag. Gayam ko laang mo't ni Josie, tatang. Gayam, taropam? Di nagmanulawan? Sarda nga maun, di makisinsin narak iti dadya at Jose. No di mo kaya't anakarkaro pa iti aramidakan ka. Apay ay aparitan da, katagayam kami laang mat. Manakibiyang kayo launay. Papilang tibab kayo ngay. Di naklawan adang nga. Lakay, nagpupukon ni Vivian iti seled na. Bye-bye am, marmarwam. Nalabas ti kinatangkan ti sangin na. Kabailan nakpay na bugkawan, gapoy ti dadya Jose. Lakay, Agyaman ta, tinibab kan tinong paklaang, jak ingkog tarkan, inirik-irek, gapoy ti kinaawan respeto ng anak. Kasyatin sorsoro dadya Jose kan kwa na, ti agbalay na bastos. anya nga iti aramidon ta. Sigurado saan ta amalapda na makisinarakin ni Jose. Amumatan ti kinatangkan ti ulo na. Ay, itulagtan sa langan bakit? Yasawatan kin ni Edrek nga agdatdaton kan kwa na. Kasano ngay ayasawa ta ket di namut kayat. Alangan mo't apiliton ta makiasawa iti di na kayat. Amang ano nakarkaro pa'y nga agrebelde, lakay. Mabitlaang, humayang. Nay, Edrek, si kamad gayam baraw. Wan tata, naimbag nga oras yaw. Kastamad baraw, naimbag nga oras mo mait. Nakapasyar ka man. Lalala, umunag ka pa'y. Agyaman ak tata. Sige, itugaw mo pa'y baraw. Anya di kayat mau, kapay, Diyos, wano. Awan tata, agyaman ak langin. Saan kayo nagtaktak? Sarong karak la kumadyabalasang yaw. Una, aday talagayam. Mabitlaang ta ayabak ni Vivian iti silad na. Agyaman ak tata. Sige. Itugtugaw mo pa'y baraw. Adan ni Edrek, rumwara ka dito silad mo. Anya? Ay, jak kaya, tatang. Nagbastos ka magtain, sarong karanda ka lang arudan ti baraw, di mo pa kayat. Anya ti kayat mo, magasinsin naraklatan iti walwalang, di mo kayat ngarmunda ka iti disentay. Tatang. Alaki din, rumor kan dito silid mo. Di mo pagurayan iti mabayag ni Drake. Anya mo ton. Nasakit ti ulok. Ulbod! Rumor kan, no di mo kayat nga uludan ka pa mapaniti salas. Ni Drake di maibagay kan ka, saan akong formila dito na baka. Pasensyakan no nadisturbok ti panagkinanam ading Bibian. Nasayat mo, tammom. Nay, Vivian, saya atong ti makituntong dita. Say-sayat at lang arudon. Oh, anyamin ayat masapol mo. Ibagamon Kaya't kunti agina na. Di ka kumamot mang istorbo launay Ay ayatan ka, Vivian. No, kaya't naklakit di. Nakasagana ka mang ikalay sa ken ka. Ikarik, di kan to agrigat iti danak. Basta maayat nak kumamay. Awanan ti ibagam? Vivian. Naawanan ti ibagam, mabalin mo ti pumanaw. Kaya't ko talagang ti maturog. Nagalistaon ti panagsarita yo kini Drake. Siguro, pinapanaw mo adagosan niya. Nagipulong ka di kada kayo, tatang? Awan, tinaibagbaga na kanyak. Ang mas daawak lang, tapi apimanaw adagos. Sana pumanaw adagos na jay, no saan mo pinapanaw. Ni tatang mo't. Oh, saan ka din? Naggasat ka, tas ikatik kursunada ni Drake. Adda na pinda sa panggadan na,
kan nataknay nga baraw. Anya pelat sa pulam ngay. Anya iti maramida, katawan nga ron ti sunggar adut-dut ko kenkwana tatang. Kasta laang dayta. Iso asaan ko man nga ipilit ti Mang Edric ti bagina kanya, tadyak kayat atalaga tatang. Hello, Vivian. Jo, agliba sakita diti balay. Anya? Sabto na kini crossing. Ar-aramidan ni tatang ti amin, tapno santan nga agkita. Isong agtalawak laangan. Urayak lang nga umadalom terapi tapno marnakandan. O, sige nga, Rod. Urayin kay Jack Crossing. Agannad ka, Vivian. Uray si ka. Tawagan ka laangan no makarwara kundi ti balay. Bye. Bye. Nakaturo ganda na ng kantatang iti bangir asilid. Inayadat mo't ng ti rumwar di ti balay. Basit laang ti kawus nga alaok, tapno nalakaak ang makapanaw. Sapay ko saan ang makariing dana ng kantatang. Ay, anyamot nun day nga aso. Nagpigsa ti taon na. Ang mga makariing dana ng kantatang. Tinasayaat, gindanak ti taon na. Tapno saan daang mga ti panangilukat ko itiri daw. Naglibasak nga raw diti balay may mangbianaw ket simurtak ken ni Jose. Kanayundak nga awagan dananang ken tatang ngem jak sinungsungbatan ti awag da. Jak mat impakpakamaw ti ayan ko. Nagdana kami nga raw kasagasawa ken ni Jose. Naragsak kami mat iti damaw mangbianaw ngem iti agbaybayag rimwaran ti pudnaw nga ugalay ni Jose. Mamartek kat agawid laeng no kay kayat na. Kas itay na minsan. Ha? Nasayata si Mang Putkan. Anya kamutin. Duarabi, asaan ka nagaw-awid? Anya ko ma. Agawid ag ano kay kayat ko. Sino ka kumamang lapo diti kayat ko nga ramidan ngay? Ha? Day talatan agin inom ti kukuam. Hindi ka man nagbali na biyangot. Kayat mo ta, dong parak day tarupam. Danga. Ha? Jo? Unamlan na sino ka mo na mang paspas ti jar kanya. Ala. Aglisi ka man dita no. Di mo kayat na dong paran ka. Jo, itatasan kan anak kainom. Agsarita ta kumay tinasayaat. Anyaya ti pagsaritaan ta. Agbaliw ka kumamot dun. Saan kan nga agin inom? Kansarda nga mo ti panaglaklakwat tiyam. Apay ayang isuro na kiti kayat ko nga ramidan. Biyag ko da itoy. Iso adi ka man makibibiyang nga babae. Jo, sinukir ko dagiti dadakkel ko idi simurutakken ka. Iso nga ipakitam kumamot sa anak ka nagbiddo ta simurotken ka. Nagkunang kami na sumurot ka kanyak ngay. Ha? Sika lang mo tinang plano iti amin. Diyak mo't imbagang agtalaw kay Jabalayo. Tapno sumurot ka kanyak. Sika tikim mayat kat kanyak. Nagbastos ka mo ton? O saan kitin? Nawaya ka pumanaw kung nagsubli ti sidong dagiti dadakkel mo no kayat mo. Saan ka nga igaway? At ka din ni Josie, Vivian? Nakaturog pa eh. Awisag ko ma. Agpadispedida nga min jay may sa abarkada mi. Huston, di ko man aw-awisan ni Josie. Kakaiso na saan arimor ita. Ha? Matuloy mo't day ta dispedida nga uray saan nga umay. Anya? Under mo ka din ni Josie? Sana kasta. Nagsasaw ka ngamin. Kasla under mo ni Josie. Kayat mo asumurot iti amin apagayatam.
Nagganas kalakit din ay ang ikog. Tara, babay. Ha? Anya ti basol ko ken ka. Apay ang makaungungot ka kanyak. Agdamag ka pa ilang. Imbagam ka no kinipa ako asardengan na kon nga awisan. Kayat ko laang mo ta. Sumardegan! Dinak man andandoran tama nga no makabil ka. Nagkaro ka mo ton. Apay nga yakasta ka. Nagsingpot ka idi kanyak. Ita, kaslaawanan na pulos ti serserbit kan ka. Kasano? Kuram lang na sino ka man na kalalayngan. Nujag lang makapagtupal talagang ikan-kan. Kung naklagit din no, saan ka na makaumay, Joe? Pagkit dinasan ngay. Agpasugnod kami, ano saan ka nga umay? Sana mabali na Jack umay. Kasano? Katadan ka din nam. Siyempre, sa bali di kan ita, taadan mangigaw-gawid kang ka. Sana mabali na paggawidan na kitiday dyan ang babae. Kadkadwak lang ngam sana kaya tasawa na tengel na matanti tengod ko. Jack lakit di itulog. Pakaw. Nasayat nga rod no kasta. Sige ta, agawid ako. Adalong matanti harabi. Oops! Dandanikan na tumpa. Naimbag ta na sarapa ka adagos. Agtayit mat ngamin ti panagkita. Saan ka nga gawin? Di mo ka ba ilan, Joe? Ayan ko. Ni pa ako ti aday ti abay ko. Diyas ke. Apay ngay alamo-lamo ak. Hoy! Hoy, Paco! Paco! Agring ka man! Anay ko. Anya ti inaramid mo kanyak, ha? Inaramid ko? Pinanagnagaglaang matasaan ka alalaki. Babae ka, Josie. Ayop ka! Awanan ti maramidam. Di mo kunaan nga ireklamo na kiti rape. Sigurado may babayang kalaang. Angam, adakan ka daytan, sangwat, no ireklamo na. Traidor ka, gayam! Sumartin ka! Anya ka mo ton. Kaslawan ka balay mo. Tagawid ka lang no kay kayat mo. Dinak man busitin, Bibian. Kasano? Kat pagbalbalinan nakmutan amulmul lagit. Panawan sangputan naklatan no kay kayat mo. Pumanaw ka na! Nung nauma ka ni titanak. Amom akaungat nak dagiti dadakkel ko. Isa na lakalaang ti mangibagay ti kastaken ka. Tawan ti sabali a pagkamangak nagtalawak. Makauma ka. Dahil titilaglagi pam. Saan ka nga igawid nagtalaw kan? Anya? Nasaysayat pa'y no pumanaw kan. Tapno awan ng tingong maniwat no sumangputak. Nagbalinan nga awan serserbek ni Jose Mangbianong. Amuna nga men nga awan ti papanak, kaungutdak dagiti dadakkel ko, iso an naturod might amang papano kanyak. Naglabas nga raw ti bulan, ngem kaskas day, nga awan latate, nagbaliwan na. Agingga nga adda tinadlaw ko ken ni Jose Mangbianong. Siguro, agbaliw kan. Tamanon nga aldaw asan ka arimrimwar. Maditirik-nak. Ha? Ay, mga nagsakit ka. Sanap nagsakit. Apay nga rod ama ditirik nam ako nam. Diyo ka mo Agpa-check up ka laangan. Mga nonyamot tunday ta. Hawan na nyaman na daytoy. Sige, panawan nagpay. Kaya't ko tagmay-may sa. Jo,
Sige na, panawan na kun. Itay pa'y ni Josie di tabanyo Anya lang at ang tikukoon na dita. Joe! Lukatang tiri daw! Anyat mapaspasamak kan ka dita ha? Apa yan, Joe? Anyat mapaspasamak kan ka kunak! Lukatam da ito'y! Kanayon latan ti panagbakbakwar mo. Apay akasta ka. Anya ditag iga, ma'am? Awan. Nan, kita agman. Maawan ko lang arudan. Di mo ibulsa. Isublik kanyak na ita. Ha? Pregnancy test da ito Positive. Sikatin nangaramat iti da ito Joe. Masigug ka. Nagkunang kami na yapa kibiyaan da ita. Ayop ka. Adaak akadandanam ngam nagpasikog ka. Gatal kamot gayam atumboy. Nakarkaro ka pa ingam straight a babae. Sarampiting. Sumardan ka. Di mo amo ti bagbagam. Ginundawayan nak ni Paco. Iso na pasamak ti kastoy. Awanan ti bibiyang ko. Nalabos kan. Sobra-sobrang ti panagbalin ko ang martir iti sidong mo. Agsilatan. Vivian, di na kumamot panawan Di matkas na ti kanayon ang pamutbutan mo kanyak? Pumanaw akon? Pwes, itan ti ipapanaw ko. Awan ti sa bali pa banam. Iso di ka harod pumanaw. Ato ti papanak? Naglaing kan, nagbalinak ayaya ti ipasngay mong anak mo? Hayop ka. Sayot at umboy. Balang kantis. Aha! Huyaw! Tatang, imposible adidak malagip. Huyaw nga raw! San ka nga maamaw? Tatang, agsubli akong diti balay. Pastor kandak ko ma. Ay, sanak nga, agpaspastrak iti Jack amaw. Tatang aklo na kung tibidot ko. Husto kayo. Sana rumbang di pa nakirelasyon ko kan ni Josie. Agbabawi kasi morot kan ko ana. Isa pa nga asiyo tawaton dak ko maditi balay. Saan ka nga amaw? Bumalaw ka! Tatang, kasyandak. Agtalaw ka! Halaw! Saan kami nga awat iti wara diti balay? Awan anak may asuker! Tatang. Hala! Aglisi ka! Kamangan no mapikpik dito agong mo amadumpar no irikap ko turida! Tatang, kasarita dak kumapay. Agtalaw ka! Saan ka kang ang ama? Awan nga raw tinaramidak, ididinak pinaunag ti ama kiti balay may mangbianong. Pinapuskol ko nga raw ti rupak, kat nakipagpakaasi makipagnaeda kiti balay ti may sa agayim ko. Ngem, mababain na kaon makipagnanaidlatan, taawan mo't masnop at trabaho. Tanarigat tagsapol iti panggedan, iti daytoy panawain. Iwanwan na kumano anya ti rumbang aramidag, mangbianong, tapno malunag mutan ti puso dagiti dadakkel ko, kat awatin dakon iti balay may. To'y pagayam mo, Vivian iti Quirino Province. Pagayam ko, Vivian, no adda tao mangisaksakit kan ka, daytoy kat dagiti dadakkel mo, kat manamnama ko maaparagsakam ida. Ngem anya tinaramid mo, impaayam ida iti sakit ti ulo. Isu nga anya ti ekspektarem nga aramidon da, maragsakan da, may ayodaken ka? Saan kumakasta ti mapaspasamak ken ka,
no dimngeg ka iti pamagbaga. Proverbio, Kapitulo 13, versikulo 13. No di mo ipangag tinaimbag a pamagbaga, kas mula daw dawaten ti riribok ngagdisor kan ka. Tungpalem ti pamagbaga ket awan ti pakaananwam. Anyangay, sika tinang dawat iti riribok ang nagdisor kan kaita, Vivian. Ken nasaya at magpagayam ta imakkalkan iti inayat mo at tibaw. Ta may saday ta kadagiti konkondenaran ti Diyos. Ti babae nga gartem iti pada a babae. Saan na dakas ti panagbalay na may saa tumboy papagayam, ngem no ingkabil mo day tabagem iti sitwasyon nga agaramid kayo iti imoralidad, daytoy makungkuna a babae kan babae, ditan amang rugay te parikaut. Wenno basol. Pagayam ko a Vivian, nupay inserraan da ka ni Tiridaw ijay pagtaingan nyo, itultuloy mo latate panakikomunikar mo kadagiti dadakkel mo. Iti may sa awagas, ti panakikomunikar mo kadagiti dadakkel mo, ket kasla panagmaneho iti may sa alugan. No makasalaw ka iti roadblock, when anyapay a makabangen iti dalan mo, saan ka sumuko? Mangsapul ka iti sabali arota, kas roadblock, saan kayat asawan dead end. Makasapul ka iti sabali adalan, tapno makakomunikar mo dagiti parents mo, aging maawatan da ka manayin, kahit maawat da ka. Ik-ikan da ka la ite pagnakmam. Mabalin mo idang awagan, when no babaan ka dagiti kakabagyan nyo, ta isuda ti makisarita, no kasta asanda ka adenggain. Ta masiguradok mait, agda kontak mo kadakwada. When no, sika ti personal nga agkamang kadakwada. When no, babaan ti social media. Saan nga iti agnanayon ket papasanda ka? Masapula day ti panaglamiis ti ulo da. Takas jay pagsasaaw, kabailan ti anak at talikudan ti naganak na, ngem dagiti naganak, saan da maaramid day ta. Nupay gura ti agar-are kadakwada ita, mapulas tumetlang day ta, ket silulukat tumanan ti ridaw para ken ka. Alright, that's alright. Allah, kasta manayin babagayam, aging gangay ti sumaruno manayin ngayon tayo panaglalangin. Que Dios nos bendiga a todos. Diyos tagngina kada kayo, amen. Bye-bye! Thank you so much, kadrama. Kung gusto nyo dagiti dramas tayo, share, like, and subscribe to Lady L YouTube channel. And don't forget to click the bell button for our latest drama updates. Click here!